õhtust siit Chemtrailiga mürgitatud maailmast. Aeg on üle vaadata lõppen nädala kõige olulisemad uudisteemad. Albaniise töövalitsus kaalub veebi ohutuse seaduse laiendamist, et see hõlmaks veebipõhist vihkamist ja tehisintellekti. Töökommunikatsiooniminister Michelle Rowland soovitas valitsusel uurida, kuidas ta saaks tugevdada veebi ohutuse seadust, et hoida austraallasi turvaliselt. 29. aprillil avati avalik konsultatsioon, et uurida, kas uute ja tekivate kahjudega tegelemiseks on vaja rohkem volitusi. Nii et kallid inimesed, tehisintellekt võib meile öelda, et siin on vihakõne ja vaat see tuleb ära keelata. Ja siis muudki sellist jutuväärtes veebipõhist vihkamist tahetakse regulatsiooni alla panna ja siis ka inimesi vastavalt trahvida. Teatavad paralleelid on ju ka Eestis ja mujalgi maailmas. Kanada kaevur First Quantum Minerals kavatseb sulgeda oma Ravensthorpe'i nikkelioperatsiooni RNO Lääne-Austraalias, mis maksab 330 töökohta. Nikkel on elektrisõidukite liitium, ioonakkude põhikomponent ja seda kasutatakse ka roostevabast terasest tootmisel. Nikli kaevandus on aga Lääne-Austraalia piirkondlike linnade Ravensthorpe'i ja Hopetowni suurim tööandja, jättes kogukonnal laastatud. Ravensthorpe'i Shire avaldas avalduse, millest väljendas kaastunnet kõigile töötajatele ja peredele, keda otsus mõjutas. Nii et kogu see süsteem tahetakse muuta monopoolseks ja sõnades mõttes tehislikuks, kaotades töökohad, tekitades aga robotmasinaid, kes erinevalt inimesest ei vastuta kunagi mitte millegi eest ja võivad veel 5G-ga üle küllastatud piirkondas tekitada hoopiski palju kahju. Mitte ainult Ameerikas, mitte ainult kusagil suures Euroopa linnas, vaid ka mujal, kuhu 5G on saadetud. Rahvusvahelise kriminaalkohtu peaprokurör Karim Khan väitis, et tema kohtul on pädevus võimalikes sõjakuritegudele, mille on toime pannud nii Hamas Iisraelis kui ka Iisrael Gaasas. Sõltumatul rahvusvahelisel kriminaalkohtul ICC ei ole jurisdiktsiooni Iisraeli Hamasi sõja üle, ütles Valge Maja pressiesindaja 29. aprillil pärast seda, kui Iisraeli kõrged ametnikud väljendasid muret välismaal vahistamise pärast süüdistatuna Iisraeli käimasolevas sõjalises tegevuses Gaasas vastuseks Hamasi veresaunale. Organisatsioon, mis loodi selleks, et uurida, süüdistada ja mõista kohut üksikisikut üle, mitte riikide üle, keda süüdistaks sõjakuritegudes, genotsidis ja inimsuse vastastes kuritegudes, on käimas uurimine nii Hamasi rünnaku kohta Iisraeli vastu 7. oktoobril 2023 kui ka Iisraeli sõjalise vastuse kohta terrorirühmitsule Hamasi valitsetavas Gaasas. Jõuamegi teatud mõttes pretsedentide juurde, kus Venemaa president on rahvusvahelise kriminaalkohtu poolt tagaotsitav ja enamus riike teda vastu võtta ei saa, välja arvatud siis mõned üksikud, kes sellele kutsele on vilistanud, aga samal kui Iisrael oma valitseja isiksuses on palestiinlaste vastu jõhkraid kuritegusid korda saatud, vaid siis USA ütleb, et nüüd ei ole mitte mingisugust õigust. See on topelt moraal ja see on enne kuulmatu. Nii nagu Venemaa oli hakanud selle aasta alguses tagasi tuoma mõningaid Ukraina droonirünnakutes kahjustatud rafineerimisteaseid, tabas uus droonirünnakute laine teist korda Rosneftile kuuluvat suurt rafineerimisteast. Rosnefti Reaseni rafineerimisteas Moskvast kagus süttis pärast üleöö toimunud droonirünnakut, ütles olukorraga kursis olev anonüümne Ukraina sõjaväeallikas kolmapäeval Bloomberg Newsile. Reaseni piirkonnas asuvat rafineerimisteast, mille peamine samanimene linn, on umbes 120 miili Moskvast kagus, ründasid droonid esmakordselt märtsi keskel. Esimene rünnak tõi kaasa ka tulekahju. Nii et jätkuvalt me jõuame selle seisukohani, et USA ja tema liitlased teevad kõik selleks, et Venemaalt rünnata. Ukraina saab oma relvad ju peamiselt välismaalt, aga mis on selle tulem? Tulem on see, et sisuliselt kogu maailm on sattunud ohu alla ja seda juba lääneriikide enda süül, kes provotseerib siia Euroopasse sõda. Kuid nüüd on astumas järgmine suur samm. Valitsused katkestavad ametlikud sidemed Iisraeliga ja saadavad välja diplomaadid. Kolumbia president Gustavo Petro teatas kolmapäeval, et tema riik katkestab suhted Iisraeliga sellepärast, mida ta nimetas genotsiidiks sõjaks palestiinlaste vastu. Ta ütles, et see algatatakse ametlikult alates neljapäevast. Homme neljapäeval katkestatakse diplomaatsed suhted Iisraeli riigiga genotsiidilise presidendi olemasolu eest, rääkis Petro maipüha kampaanial Bogotas.
president Petro on kuude kaupa olnud tuline häälekas Iisraeli kriitik, olles esimest korda ähvardanud suhted Iisraeliga katkestada juba märtsis. Juba Boliivia oli oktoobri lõpuks katkestanud sidemed Iisraeliga, kui Gaza peale täies hoos käima läks. Seega enamus riike Ladina-Ameerikas, aga ka ilmselt mujal hakkavad üha enam vastuseisma Iisraeli tapatalgutele, mis hulgaliselt siis palestiinlasi teisi silmas saadavad ja viivad omakorda kaasa täieliku kaoseni, kus juba Põhja-Gaasas lapsed surevad nälga. See on enne kuulmatu genotsiid. Ning uus Lõuna-Walesi osariigi parlamendi liige Rachel Merton nõuab pankade sularahaautomaatide sulgemise peatamist, kuna piirkondlikud kliendid näevad jätkuvalt kohalike filiaalide kadumist. National Australia Bank näeb sulges aprilli viimasel nädalal Austraalia kõige suurem rahvaarv osariigis Litgow ja Oberoni pangakontorid ja sularahaautomaadid. NAB-il on praegu oma veebisaidil sulgemiseks loetletud 11 filiaali uus Lõuna-Walesis NS2V, Queenslandis, Lõuna-Austraalias ja Victorias. Pankade sulgemine ja täpselt ka filiaalid ja üldse suora teenused näitab seda, et tehisintellektidega rikastatud maailmas kaotatakse ära võimalus iseseisva elu arendamisel ja tahetakse kõike sõltuma panna AI-st. Sellele tuleb öelda resoluutne ei ja seista oma enda väärikuse nimel. Selline siis oli meie uudiste saade. Aitäh, et te meid vaatasite. Kindlasti vaadake Ameerika häält, mis nüüd üsna pea eetris on, või siis saate ka tagantjärgi vaadata, aga kindlasti vaadake ka veebiraadiot ja ka meie teisi saateid meie portaalis. Sellega siis lõpetame, aitäh veel kord kõigile ja lõpetseks olgu siis ka reklaami, sisu turunduslikku või ka poliitilist, aga seda siis juba pärast meie lõputiitreid. Kohtumiseni!